Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 1 tarík, 7 mac, 2025. Aijja Arkanor bútoror kessú hotá loiyóre, aijja kessú ingilla zeddúr farir eddúr bidecór hóbor loiyóre yó onorá muntún hoiyúm buli acá gorír. Foóila sáator modé ziín niki Mondu Busidongor modé ar ingilla Ruáingga ókkol asé dé, itaráre becadí ar ingilla Bangladecór modé wafes zaibólla buliyóre, zaibólla buliyóre, ar ingilla Mog bagir torfóttun lasta gorí der hoódde, yíano Arkanor bútottun uggúa báiyor riport mutafek zana giyé, ar ingilla Mog bagir torfóttu Ruáinggare Bangladecót aibólla buliyóre zaga fársara gorí lasta cúzota gorí der buliyóre yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki ingilla Mog bagir mossút óilde Ruáingga ókkol Arkanottún ingilla din bodin ítara Bangladecór modé zaibólla buli lasta faddé ói tákile, muúmikká ítara Bangladecót zaibógoi, ar ingilla tarár dec añárár ói zaibógoi dé, yían ói tarár fikir. Ar yar baade Ruáingga ókkol ingilla din bodin zulúmor tole asé dé, yíanolla buliyóre Ruáingga ókkol háibolla, laibolla loi nofaredde, yíanolla buli lori sori nofaredde, yíanor harone becadí ar ingilla ar Bangladecór modé wafes aizargói. Ar yar baade ziín niki ingilla ziyán niki Busidongor bútore bazaror modé becadí ar Mog bagir ingilla duandara gorí félaiye. Ar ingilla dhoóñr dhoóñr market ókkol ingilla Mog bagir torfóttu mal samana biser, ar yar baade Ruáinggare mal kessú nobiser, ar eén hoiyóre zasé, ar Ruáingga ókkole becadí ar ingilla bazar ókkol goittó gilé, ar ingilla taráttun ingilla thiañ fucá ar thóngainja sek gorí, ar ingilla thiañ fucá bec dóri dam dóriyóre besa kina goré dé, yíanolla buliyóre musolmane Mogottún ingilla mal ókkol bisi kini loi nofaredde, yíanolla buliyóre. Yar baade ziín niki ar mal ókkol ingilla Mog bagiye Ruáinggare nobiser hoódde, yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki ingilla Mondur ziyán niki Hadir Bil hoóde, Kuara Bil hoóde ekkán zaga, e farar modé ingilla Mog bagir torfóttun ingilla sóuwa maim átbum ókkol ingilla fúçaiyé dé lastar modé geñraiyé, ar geñronor zoriya ingilla tinnúa fua, Ruáinggar fua, kálaitó neillé dé házinnar thaimor 4:30 baade ingilla buúñ ín fúçiyóre fua tinúa morigiyó buli hoiyóre tarár femilir membor ekzone Kutufalongottún añárár hañsé riport goijjé. Aró ingilla Mog bagiye ingilla rud siyon siyon ar lasta ókkol mein rudor modé ingilla hañsá hañsá ar ítara limit loiyóre ar buúñ ókkol ítara geñraiyé. Ar yar baade ziín niki ingilla honó zodi ingilla sontaras ókkol ar ingilla Mog ziín niki asé tarár uldha, ítara ingilla lastattú háñçile fúçibálla buli tará geñraiyé buli hoiyóre Mog bagir torfóttu farar manúic ókkolore huciyari diyé dé, yíanoré yó zana giyé. Ar ingilla din bodin ingilla Mondur ede ar Kuar Bil hoóde ekkán zagar modé becadí ar ingilla Mog bagir dua ar ingilla zibá niki Nobi Husenor guruf asé, ítara loiyóre becadí ar ingilla Mog bagi loiyóre aijja hámla óiye hoódde, yíanoré yó zana giyé. Ar ingilla zibá ARU-r Nobi Husenor guruf zibá asé, ítarar torfóttun ingilla aijja Arkanor bútore becadí ar ingilla hámla goijjé, ar ingilla ARU-r zibá niki guruf asé, ítarar torfóttun ingilla aijja Mog bagittú ingilla samana kessú kobza goijjé hoódde, yíanoré yó zana giyé. Aró ingilla Mog bagi fañs zonoré mari féla faijjé, ingilla ARU-r fottú dui zon ingilla mora háiye dé, yíanoré yó zana giyé. Ar ingilla ARSO-r organization zibá asé, ibár torfóttu yó Arkanor bútore Mog bagi loiyóre mukabala din bodin gorí aiyér, ar ingilla taráttur malfottor suro saman ókkol ingilla dóri dóriyóre ar becadí ar ingilla ARSO organizationor torfóttu ham ókkol gorí aiyér dé, yíanoré yó zana giyé. Ar ingilla din bodin ingilla Mog bagi loi hámla gorédde, yíanor modé ARSO organization ingilla kamiyabot asé dé, yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar muúmikká ziín niki ham ókkol goríbou, ar ingilla becadí ar Mogoré ingilla ar cúzuk nodibóu, ar yar baade Mog loiyóre zingilla decór modé larái gorí za foré ingilla goríbolla buliyóre Arkanor bútore dinnúa tinnúa dhái ingilla Mog bagir uldha óiyore baade ingilla ham ókkol gorí zaibolla buli furafur toiyari lor hoódde, yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade kissú Bormar militari ókkole Yá kessú saman ókkol, lorair hátiyar ókkol, lorair saman ókkol Arkanor bútore din bodin foóñsar hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki militari ókkol Mog bagir modé, ziín niki íngilla Mog bagir modé góille dé ítararé íngilla militarir modé wafes aái zaibólla bóliyoré militarir torfóttun íngilla dorhás goijjé dé, yíanor yó zana giyé. Ar ítarar torfóttu foran basaibólla bóli ziín niki militarir torfóttu Mog bagir modé hamor modé góillil dé asé, iínoré wafes militariye fous iínoré liyaibóu bóli hoiyóre militarir hotá hoibóu Reza Dasidi íbar torfóttun tarár uggúa DM midiyar modé leikké dé híntu zana giyé. Ar militarir torfóttun íngilla ziín niki Borma agagura, ziín niki dabai cúk, ar íngilla hána finar modot ókkol, ar íngilla ziín niki pablik, ziyán niki fara gorif asé, yíanor modé íngilla dabai cúk, ar íngilla hána finar modot gora ókkol, íngilla fottí gór gór, ar íngilla ek góror femili Mogoré dedde. Yar baade ziín niki Mog ókkol ziín niki asé, ítararé íngilla ek femilir fisé 4 lak 4 lak thiañ dóre íngilla militarir torfóttun der hoódde yíanor yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla Erabuddir éçe becá-becí íngilla NLD ar íngilla militarir dormiyanor modé din bodin lorai ókkol ói aiyér. Ar yar baade becá-becí íngilla hámla ókkol gorér. Ar becá-becí militarir fous ókkol moijjé íngilla aziya NLD ye maijjé dé éçe bútore 57 zon foijjonto maiyafuain morotfua militarir fous ókkol lorair modé moijjé bóli hoiyóre zibá niki íngilla DMG midiyar modé lekédde yíanor yó zana giyé. Ar yar baade Rengun modé íngilla cóco dóri becadi ar íngilla ziín niki yar age tuánor modé gór duar luksán óiye dé iínoré wafes becá-becí íngilla tararé modot gorí zaibólla bóliyoré militarir torfóttun ham ókkol gorí aiyér bóli hoiyóre hoódde yíanor yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki aziya Bangladecór ziyán niki Nakansorir modé, Bandorbonor modé, ar Uaikor modé, ar Tennar modé becá-becí Mog bagi ókkol ziín niki boda ókkol ura urai aijja becadi ar íngilla Mog bagir torfóttun dhimán uggúa gorér, ar ítarar torfóttu hórtalot lamibólla bóli Mog bagi Bangladecór modé kucíc gorédde yíanor yó zana giyé. Mog bagi hoódde añárattún Arkanoré kobza goijjé óiye, añára abala, añárar zaga, añára kobza goríyum bóli hoiyóre Moge kissú íngilla Mogor midiyar modé lekédde, íngilla TNLC hoiyóre zibá niki midiya asé, ibá óilde uggúa Mogor midiya, e dhoóñr uggúa Mog bagir midiya, íbar torfóttun Mog bagiré kiliyar gorí buzái diyé dé yíanor yó zana giyé. Ar íbar modé leikké dé aró hongila hoilé Mog bagir torfóttun añára Bangladecór modé hámla goríyum dé goríyum, kiyólla hoilé íngilla Bangladecór hókumote añárar uore ziyán niki enzam diyóre íngilla ham ókkol goijjé, yíanor modé furafur añára Bangladecór modé hórtal íngilla gorí zaiyum, kiyólla hoilé añárar zatoré becadi ar Bangladecór hókumotor torfóttu din bodin dóredde ar samana ókkol dóri féledde, yíanor bodola añára loi zaiyum bóli hoiyóre yó furafur Mog midiyar modé lekédde yíanoré saf gorí zana giyé. Zibá niki Bangladecór rifuzi kemor bútore ziín niki íngilla UN or torfóttu hána finar modot gorá ziín niki foóñsar ar ziín niki der iínoré ar íngilla modot toel soil iínoré íngilla ziín niki rasta gáñçe zodi íngilla bisedde íngilla NGO ókkole lof faiyé dói tákile ítararé ar íngilla hána fina ar soil ókkol tel ókkol homai dibou. Ar yar baade ziín niki ítararé íngilla háiddo bondó goríbou, ar zetará biser ar ítarattú ziín niki dhatagán loiyóre ítararé lacón fottor hom ókkol dibou dé yíanor yó zana giyé. Ar yar baade bossár modé US leká táibou, zodi íngilla bossá loiyóre zodi íngilla bisa kina lof faiyé dói tákile yó íngilla din bodin ítara soil ofisor modé hána fina racón fottor ókkol homai dibou bóli íngilla UN or nomaindar ekzone íngilla WFP re dorhás goijjé dé, yá úñciyari diyé dé, yíanor yó zana giyé. Ar kiyólla hoilé añárar Ruáingga koumoré íngilla ziín niki íin bisíyoré becá-becí malfottor tará bazar sázar hádde yiáno zanai giyé. Ar ítara íngilla besedde ói tákile ítarallái, ítarar nizor femilíllai ar homor, ar ítarattú becá-becí hoctho ódde yíanollá bóli UN High Commissioner ziín niki asé ítarar torfóttun racon bottor ítararé íngilla timely time kulafán ítararé providing gorér bóli hoiyóre ítarar torfóttun hoiyé dé yíanor yó zanai giyé. Ar dedde íintu zodi tará besi hái, besi féledde óile tará becá-becí sintar hálotor modde muúmikká zaiyóre ói zaibou dé yíanor yó tará hoiyé dé íintu zanai giyé. Aró yar baade ziín niki Racia dua ar íngilla Caina Pakistánor zibá niki íngilla Prime Minister asé, ar Cainar Prime Ministeror torfóttun becá-becí íngilla ziín niki ítarar dormiyanor modde ham ókkol goríbolla bóliyoré, ar ítarar dec íinor modde ar samana ókkol beca diyar, ar íngilla tará ekzuk óiyoré ziín niki íngilla Amerikanor modde horotalor modde goríbou, ar éçe bútore furafuri íngilla Pakistánot táibou, ar Cinayó, Raciayó, Uttor Koriyayó, tará íngilla diyán tinnán dec íngilla Amerikaré mariyóre ar fóta goríbou. Amerikane hóde yíane beca diyar íngilla Cinaré dua Raciaré oinno negative goríyoré ar íngilla becá-becí ham ókkol goré, ar yíanolla bóliyoré añárar torfóttu Amerikaré íngilla mojbutor sáte ham ókkol gorí aiccúm. Añára din bodin ziín niki ham ókkol kuittháiyoré aiyídde yíanor modde Amerikaré añára beca diyar íngilla fóta goríyum bóli hoiyóre yó íngilla zibá niki íngilla Pakistánor midiya asé, íbar torfóttun sáf gorí duniyairé buzái diyé dé yíanor yó sáf gorí zanai giyé. Kiyólla hoilé ziín niki Amerika hóde yíane hár ekkán decór modde beca diyar fózzatoré tulí raké, ar yar baade zodi nofaré fán lakedde ói tákile muúmikká ítara ar íngilla ceasefire gorá foribóu, ar yían gorá foribóu, fólana gorá foribóu hoiyóre íngilla taráre larái tíya gorái, ar íngilla untú guijjattú faní de untú aga haçi de dé yíanolla bóli duniyaiye Amerika hóde yíanoré hoddúrot dec de yían yá buzí faijjé, kintu buzí failleyó kintu Cinar dua Raciaye Pakistan ítararé íngilla hímmot nuárái baade Amerikaré dómki diyat asé dé yíanor yó sáf gorí zanai giyé. Amerika hóde yían ekká dhoóñr bituwala dec óileyó kintu íngilla Cinar dua Racia hóde íin bicí cókticali dec de yíanolla bóliyoré Amerika loiyóre hámaha íngilla hoddinor bútore larái uggúa beca diyar óit fare dé yíano kissú bidecór íngilla kissú báiyain activist ókkole sinta fikir gorédde yíanor yó sáf gorí zanai giyé. Muúmikká íngilla óile añárar hálot becá-becí hóraf óit fare dé yíano zanai giyé. Aijjar